tenang dan amalku takkan dikerjakan oleh orang lain. Karena itulah aku sibuk beramal. Ya. Harta tanyoe syedara hana icok lé ureuëng laén, di na ka lheueh teuntèe takdir deungon qada dan qadar Allah. Tapi amalan tanyoe ureuëng silôn hana ipeubuet lé ureuëng laén, keucuali nyang ka lheueh neupeubuet lé droeneuh masa udeb lam donya syedara. Maka ureuëng-ureuëng nyang peulihara harta, nyang geumeuabéh-abéh bak harta, nyang hana teuseuntuh bak jalan Allah meubeuet harta nyan, singoh óh maté lam kubu timbul peunyesalan luar biasa. Nyang weueh that maka, watèe tanyoe ka maté, na tinggai umong teuh iblah meusipunca tanoh. Na toko bareh. Watèe tanyoe ka maté, maka icok lé wali prak ie atra nyan. Na tujoh ibagi tujoh. Nyang weueh that kon mak, watèe icok atra nyan lé wali hôi mé ipeubloe. Ipeubloe umong sikrek, padum yub umong siaré? 14 juta. 14 juta kali 16, 16 aré sinalek, dimna péng? Saboh that kaya. Lheueh ipeubloe mak tanoh geutanyoe ipeubloe lé wali, na péng 250 juta. Hôi mé péng nyan, ijak peubuet ibadah umroh. Ijak droe jak umroh, imé aneuk, imé peurumoh jak umroh. Harta tanyoe ipeubloe syedara. Nyang weueh that tanyoe mak keusoe pahala umroh. Hai, keusoe pahala umroh? Keu ureuëng maté, piôh ilai. Pahala umroh mak keu wali, walaupun nyang ipeubloe lé wali tanoh tanyoe. Ipeubloe tanoh tanyoe lé wali jak peubuet ibadah umroh. Maka syedara-syedara lôn sidang jamaah nyang dirahmati Allah, pahala umroh, pahala haji nyang ipeubloe atra tanyoe lé wali jak peubuet ibadah haji, pahala haji keudroe wali. Nyang ipeubloe harta tanyoe lé wali jak peubuet ibadah umroh, pahala umroh keudroe wali. Tanyoe sapeue hana. Na weueh, na weueh mak, kubah meuleueng. Meujageut hana teumpok, meuneupajoh han. Seudeh that-that mak. Meunyoe beureugon nyan meuseutôh óh maté teuh syedara trok bak meuh. Ubé ôk uncien isuet lé wali. Subang nyang tapakèk subang meuh ileungkam mandum-mandum. Ladôm aneuk uroe nyoe cit keunoe-keunoe kuat. Ikheun lé akak bèk leuntôk lé droeneuh le that. Tapi leuntôk ladôm. Nyan aneuk lagèe nyan. Mai gohlom maté. Atra ka geuyue-yue. Nyan aneuk uroe nyoe. Aneuk sumpah sumpeueng, göt geumadeueng, hana göt meunalah. Nyoe uroe nyoe, mak. Maka watèe nyan mak geutanyoe cukup seudeh luar biasa. Maka syedara-syedara lôn, sigohlom maté neuwoe bak Allah, gohlom timbul peunyesalan lam alam barzakh, lam alam kubu, ureueng-ureueng nyang le that harta lam donya, nyang harta nyan hana neujok bak jalan Allah, óh maté singoh trok lam alam barzakh peunyesalan luar biasa. Neulakèe woe basot bak malaikat nyang andeuek lam kubu, "Wahai malaikat Allah, neupeuudép lôn basot lam donya, lôn keuneuk jak cok harta nyan mandum-mandum lôn jak jok bak jalan Allah." Hana lé. Udép sigoe hana dua goe. Maka uroe nyoe syedara, meunyoe apabila geubri amanah Allah harta, boh jakeuet. Jok bak jalan Allah. Leubeh-leubeh bak pesantren. Leubeh-leubeh bak rumoh Allah. Keunan geukheun, "Pabila maté dum aneuk Adam, putôh amalan sinoe lam donya, meulainkan nyang na peumangan ayah." Beuna takeubah ban lhèe peukara, beuna takeubah ban lhèe peukara. Nyang peurtama phon sadaqah jariyah, bak jalan Allah meunan tatem Óh jeuet-jeuet watée seumbahyang sabe, óh jeuet-jeuet watée seumbahyang sabe, óh lheueh seumbahyang doa dilakée, pahala meuteumé bak Allah sabe, pahala meuteumé bak Allah sabe. Teuma nyang keulhée iéleumé manfaat, peutunyok umat bék rôh lam jahé, peutunyok umat bék rôh lam jahé. Nyan. Meunyoe na harta-harta droeneuh nyang neujok bak jalan Allah, leubeh-leubeh bak teumpat ibadah. Meunan cit masjid teungoh geupeugét, musala teungoh geupeugét, neuwakaf lé droeneuh mak meusaboh sak seumén, neuwakaf lé droeneuh meupadum neuk granit. Leubeh-leubeh bak teumpat mihrab, bak teumpat dong imum. Watée geureumpok geukheun subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, watée neusujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sabe saban meungalir pahala, leubeh-leubeh wakaf. Tapi bék syedara deungon sabab tanoh-tanoh nyang gob wakaf syedara tasia-siakan nyan bék. Bék. Uroe nyoe na cit seubahagian takalon teumpat wakaf untuk keumatian. Nyan geuwakaf lampôh untuk teumanoe ureuëng maté, tapi icok lampôh buka lapangan voli, syedara. Nyan soe desya? Berarti khianat. Udeb lam donya geupeugah lé Rasulullah, apabila geutanyoe udeb lam donya han meurumpok donya, apabila na bak tanyoe peuet peukara, hana gohlom tanyoe ureuëng nyang rugoe, geupeugah lé Rasulullah. Walaupun tanyoe hana meurumpok donya, tapi na bak tanyoe peuet peukara, hana kira tanyoe ureuëng nyang rugoe udeb lam donya. Nyang peurtama geupeugah meuna bak tanyoe mak sifeuet beunar, siddiq, beunar. Walaupun nyan su, walaupun buet nyang tapeugah nyan phét, peugah lé gata nyang beunar walaupun pahit. Igob deungon sabab sulet bagaih kaya, deungon sabab sulet bagaih meugah, deungon sabab sulet peumantong ikheun bagaih trok, maka deungon sabab para hadirin sidang jamaah nyang dirahmati Allah, di geutanyoe udeb lam donya han meurumpok donya, tapi na bak tanyoe sifeuet beunar, nyan geutanyoe hana kira ureuëng nyang meurugoe udeb lam donya, syedara. Meunan sifeuet beunar. Bék sulet. Karena meunyoe sulet, para hadirin sidang jamaah nyang dirahmati Allah, óh maté singoh neuwoe bak Allah han meuteumé woe iman. Ha. Nyan deungon sabab sulet. Brat that sulet. Dek na brat sulet, syedara. Neukheun lé Rasulullah, "Laqitu lil ummati," soe nyang meusulet? Kon umat lôn, Rasulullah. Na peureulée óh maté meuseulamat iman, bék meusulet lam donya. Meunan sifeuet beunar. Nyang keudua, neupeugah lé Rasulullah, apabila tanyoe udeb lam donya hana meurumpok donya, tapi meunan bak tanyoe, yaitu sifeuet nyang keudua, amanah, keupeurcayaan. Bék hana amanah, bék ijok geutanyoe péng nyang ijok lé gob keu ureuëng syiek gob, watée ijok ôn 100, trok bak tanyoe ôn 5000 ka na. Amanah ijok keu aneuk yatim, han tajok. Meunan cit amanah gob nyang ka lheueh tanyoe teurimong, syedara. Lheueh nyan hana tapeuguna bak jalan nyang beutôi. Berarti khianat. Maka neupeugah, walaupun geutanyoe udeb lam donya meurumpok donya, tapi bak tanyoe hana sifeuet amanah, nyan geukira geutanyoe ureuëng nyang meurugoe udeb lam donya. Para hadirin sidang jamaah nyang dirahmati Allah. Rugoe. Nyang keulhée neupeugah lé Nabi, apabila geutanyoe udeb lam donya hana meurumpok donya, tapi meunan bak tanyoe, yaitu akhlak nyang gét, peurangoe nyang gét, budi pekerti nyang gét, akhlak nyang mulia. Sekalipun tanyoe ka maté tawoe bak Allah, tapi akhlak tanyoe mantong udeb. Geutanyoe hana lé ka maté tawoe bak Allah, tapi tanyoe mantong dipuji lé gob. Pakon akhlak gét that-that. Meunyoe meunan mak, meunan droeneuh meusé lakoe gét that akai, ka teuingat neuh seumoe udeb. Meusé lakoe brok that akai, ka teuingat seumoe udeb. Brok that akai lakoe, teuingat seumoe udeb. Gét that akai lakoe, teuingat seumoe udeb. Maka akhlak nyang mulia nyan singoh neupeugah deungon akhlak nyang mulia nyan dapat tamong syeuruga. syeuruga Allah. Maka udeb lam donya walaupun hana meurumpok donya, akhlak meugét, peurangoe meugét. Karena geupeugah kiban, meunyoe kheun ureuëng saleh-saleh jameun, aneuk, iéleumé aneuk ibarat ujeuen. Berarti meunyoe iéleumé ibarat ujeuen, ditreun iéleumé. Iéleumé aneuk ibarat ujeuen, akhlak geukheun ibarat tanoh. Akhlak lagée tanoh. Meunyoe iéleumé lagée ujeuen, lagée ujeuen, ibarat ujeuen ditreun, meunyoe tanoh gét, berarti timoh kupiah. Maka kheun ureuëng saleh jameun, iéleumé aneuk ibarat ujeuen, akhlak geukheun ibarat tanoh. Meunyoe tanoh lagée kareueng, óh taplét lé ujeuen lagée taböh. Meunyoe akhlak hana bak ureuëng, iéleumé meutinteung hana soe sateuk. Hanjeuet han. Hanjeuet han. Meuseu tanoh lagée kareueng. Taplét lé ujeuen kan lagée taböh. Hana faedah. Hab baleueh taplét, hab ilée ho laén. Meunan cit iéleumé nyang tapeurunoe, akhlak hana. Na makna iéleumé? Hana. Maka neupeugah al-adabu fauqal ilmi, adab ateueh iéleumé, syedara. Nyan kheun ureuëng saleh-saleh jameun. Maka meunyoe akhlak hana bak ureuëng, iéleumé meutinteung hana soe sateuk. Pakon? Hana akhlak. Hana akhlak geutanyoe ata gob sang ata tanyoe. Óh lheueh nyan dipeugah lé gob beutôi sang salah bak tanyoe, akhlak hana gét sagai. Peurangoe hana gét. Maka meunyoe akhlak hana bak ureuëng, iéleumé meutinteung hana soe sateuk. Sikalon uroe nyoe kiban keujadian. Donya uroe nyoe. Nyan hanjeuet han. Nyang keupeuet, nyang keupeuet neupeugah lé Rasulullah, apabila geutanyoe udeb lam donya han meurumpok donya, tapi na nyang keupeuet bak tanyoe hana laén, yaitu iffah bak makanan, teupeulihara daripada makanan nyang hareuem. Walaupun na makanan nyang lam donya nyoe makanan nyang hareuem, tapi tapeulihara bak ata hareuem nyan, iffah bak makanan. Sekalipun geutanyoe udeb lam donya hana meurumpok donya, syedara, teutap tanyoe neupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyang hana rugoe udeb lam donya. Nyan nyang keupeuet iffah bak makanan ata hareuem. Uroe nyoe geutanyoe lalée bak makanan nyang hareuem, lalée uroe nyoe bak buet nyang hareuem. Lagée uroe nyoe generasi-generasi Aceh sibok mandum saboh donya meutamah bak maén judi, maén chip, maén chip meurumpok syam. Kan nyan? Lakoe-lakoe ladôm teungoh-teungoh malam gohlom teumpat rumoh. Lalée ngon chip. Ban beungoh watée geucok chip ka hana lé, ka maén lé aneuk. Aneuk-aneuk geucab. Nyan akhé chip nyan hai syedara, neubloe susu neubi keu aneuk, neubloe breueh neupuwoe keu aneuk, hareuem hareuem. Neupeugah Allah, Allah, neupeugét lé Allah saboh mahligôi dalam syeuruga, saboh teumpat dalam nuraka dalam syeuruga, geupeugét saboh teumpat lé Allah dalam nuraka. Nyang tuboh nan geudong nyan Geudong Husni, Geudong Gundah, pat dalam nuraka. Keu soe neuseudia geudong nyan lé Allah lam nuraka? Keu ureuëng-ureuëng nyang meuseudeukah deungon hareuta nyang hareuem. Hareuta lam donya nyang na bak nyan hareuta hareuem, dan hareuta hareuem nyan geumeuseudeukah keupada fakir miskin. Hareuem-hareuem. Maka nyan hareuem para hadirin. Oh, meuseuet tumpah bak buet hareuem-hareuem, kheun bismillah bak buet hareuem-hareuem cit hanjeuet. Bak buet hareuem hana peue saleh-saleh droe hareuem. Bismillah jeuet kheun hanjeuet cit. Keunan geukheun, bismillah wajéb dalam sembahyang, bismillah sunat buet keubajikan, bismillah meukruh bak pajoh bawang, bismillah Droeneuh watèe neujak lam paya neuk ramah, ulèe meulieng gob meudua boh tangke. Neukheun bismillahirrahmanirrahim. Hareuem kheun bismillah. Óh lheueh nyan meunan cit neuk peugöt buah priok neujak jutho rubông trieng gob lam paya. Bismillahirrahmanirrahim, meubèk catok lé meumanto meujeuet ujeuen peugöt buah lipu lipu. Hareuem. Hanjeuet. Bak buet hareuem syedara hana peue saleh-saleh droe hareuem. Peugöt gereja hareuem. Tueng upah peugöt gereja hareuem. Oh, bak péng hareuem sama cit. Ilôn hana kucok kiban cit, kuteken mantong nyang jicok awak nyoe sama cit. Siduek keudroe, simat taloe, sipèh pajoe. Sama desya. Hana alasan. Maka na peureulèe geutanyoe geukira ureueng bèk rugoe udép lam donya. Iffah bak makanan, teupeulihara nibak makanan nyang hareuem. Uroe nyoe na bahasa ureueng kheun, hai Teungku hai, donya uroe nyoe na bèk teuk tajak mita harta nyang hareuem, harta nyang hareuem payah tamita. Nyan tôp narit murtad. Murtad menghalalkan yang haram, murtad mengharamkan yang halal, murtad. Ikheun lé gob, hai, soe gob meunyoe gob hanjeuet hareuem. Gob jeuet ah, gob dum pun hanjeuet. Nyan tanyoe meunyoe narit ka meunan syedara, berarti tanyoe ka murtad. Meunyoe teukeudi lam buleuen Ramadhan, nyan peupuasa ka bateue. Teumasok salah saboh batal puasa murtad. Berat. Maka bèk rugoe syedara na ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yaumal qiyamah singoh hana makna ibadah nyang droeneuh peubuet apabila kon deungon ileumèe, kon deungon ileumèe, mardudatun la tuqbalu, neutolak oleh Allah. Meunan cit mak nyan. Lôn peugah bunoe barakah doa, mak, leubeh that doa. Ka nyan, ulang seujarah tanyoe bunoe, sekalipun bunoe kai peuganggu, kai peukheun, ka? Nyan lé dalam rasa kamoe. Hai ka beutôi rahmat lé Allah. Ka mak. Jadi leubeh that doa. Teungku Haji bunoe mak kan geupeugah pengumuman. Soe nyang teumeung péng lôn 1000 dinar, lôn bi keu ureueng teumeung 100 dinar. Keubeutulan mak kan, nyan péng Teungku Haji bunoe iteumeung lé sidroe aneuk muda ureueng gasien that-that. Pat dikalon lé aneuk muda nyan, "Uku, ya Allah, péng mandum magoi jalan." Ban dipeuhah bandum mak péng ié teuh jih, jih ié teuh péng. Ha, itong asal itu. Ideungoe pengumuman nyang baca, "Soe nyang meuteumeung péng lôn," kheun Teungku Haji, "soe nyang meuteumeung péng lôn 1000 dinar, lôn bi keu ureueng teumeung 100 dinar." Ibeudôh aneuk muda bunoe mak kan igulam bandum péng. Ho jak, jak seutôt ureueng po péng. Jak seutôt Teungku Haji. Watèe trép bak trép, trép bak trép, trép bak trép, iseutôt-seutôt mak meurumpok. Hana meutuka meubiu, nyan sidum amanah. Maka lôn peugah bunoe peuet peukara meunan lam donya mak, walaupun hana meurumpok donya, hana geukira tanyoe ureueng nyang rugoe nyan mantong neupeue malam nyoe mak. Nyang peurtama meunan sifeuet beunar, nyang keudua meunan sifeuet amanah, nyang keulhèe meugöt akhlak budi peukeurti, nyang keupeuet infak bak makanan teupeulihara nibak harta nyang hareuem. Aneuk muda bunoe mak icok bandum péng nyang meurumpok ngon Teungku Haji. Ban geukalon lé aneuk muda nyan, "Oh, nyoe beureuti ureueng po péng." Imè. Ikheun, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku Haji, nyoe droeneuh nyang peugöt peungumuman, soe mantong nyang teumeung péng droeneuh nyang ka gadôh 1000 dinar, neubi keu ureueng teumeung 100 dinar. Nyoe droeneuh?" "Nyoe, aneuk muda." "Oh, meunyoe nyoe, Teungku Haji, Nyoe pat bandum péng. Ha, ban disuet. Ban geukalon lé Teungku Haji, cit bandum péng lôn rhot watée lôn jak peubuet ibadah haji. Lôn mak watée nyan ban geu-eu lé Teungku Haji, "Ya Allah, nyoe bandum péng ka tueng basoe." Geugiek. Lôn mak watée nyan geukheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Haji, neupeugah soe nyang teumeung péng droeneuh nyang ka gadôh 1000 dinar, neubi keu ulôn teumeung 100 dinar." Kon nyoe, nyoe tuan. Meunyoe meunan Teungku Haji janji ka troh. Geukeudeh Teungku Haji nyan hab geupleueh bandum péng. Ban geupleueh bandum péng, mak péng ié teuh nyan, nyan geu-eu teuh péng. Geu-eu teuh péng blek-blek, ié watée hab geutôb ateueh geucuet ateueh bandum péng. Aneuk muda, bék 100 dinar jeuet. Nyan ditanyong. Bék 100 dinar jeuet, 50 dinar mantong. Geutanyoe ka meunan cit. Watée karam-karam lam laôt nyan meukaôi saboh leumo. Ha, karab trok darat. Ya Allah, neubi meuseulamat bak bala peutaka nyoe, lôn khanduri saboh kaméng. Ha, watée karab trok bak binéh, ya Allah, neupeuseulamat bak bala nyoe, lôn khanduri saboh manok. Ha, ban ka na bak binéh laôt, syok sama keulai hana sie ata nyang ka-ka. Meuteue paléh. Syok sama keulai hana sie ata nyang ka-ka. Berarti ka habéh. Teungku Haji meunoe mak kan ban geupeuhah bandum péng-péng ié teuh nyan-nyan geu-eu teuh péng. Leudong geutôb pasal ha, geucuet pasal geukheun aneuk muda. Bék 100 dinar, 50 dinar jeuet. Ipike lé aneuk muda nyan, nyan keuh meunoe naseb tanyoe ureuëng gasien. Meunoe kon sigohlom tateumeung geupeugah geubi 100 dinar. Watée ka tateumeung ka tamé tajak jok geupeugah 50 dinar mantong. Leudoi pike lé aneuk muda nyan, "Ya Allah, daripada le tan din han meunyoe meunan ka keuh jeuet keudeh." Ikheun aneuk muda nyan, "Teungku Haji, jeuet laju keudeh 50 dinar." "Jeuet aneuk meutuwah?" "Jeuet Teungku Haji." Geubeudôh lom Teungku Haji meunoe hak geupeuhah lom bandum. Geu-eu lom péng ié teuh nyan-nyan geu-eu teuh péng. Leudong teungoh geumat-mat péng teuingat geuh lom hak geucuet pasal bandum. Geukheun, "Aneuk muda, bék 50 dinar. 10 dinar mantong jeuet." Meunoe 100 dinar, le 100 ikheun 50. Watée ka geutem 50 keu lom aneuk muda. 10 dinar mantong jeuet. Pike lé aneuk muda nyan, "Ya Allah, nyan keuh lagée nyoe naseb tanyoe ureuëng gasien. Hana yum bak ureuëng kaya." Leudoi pike le tan din han meunyoe meunan. Boh Teungku Haji ka jeuet sit keudeh. Jeuet sit keudeh 10 dinar. Daripada hana. Leudong mak kan watée ka jeuet 10 dinar aneuk muda nyan ka ikheun bak Teungku Haji. Ka jeuet 10 dinar. Nyan lam saát nyan keuh Teungku Haji neupeuhah lom bandum péng. Péng ié teuh nyan-nyan geu-eu teuh péng. Leudong geukheun lom, ha, geucuet lom, geucuet lom. Geukheun lom bak aneuk muda nyan, "Aneuk, bék 10 dinar, aneuk, eu. Doa mantong jeuet." Doa. Dari 100 dinar, itreun 50 dinar. Dari 50 dinar, itreun 10 dinar. Dari 10 dinar, doa mantong jeuet. Ipike lé aneuk muda meunoe, "Ya Allah, nyan keuh meunoe naseb tanyoe ureuëng gasien." Meunoe geupeugah soe na teumeung geubi 100 dinar. Watèe ka na teumeuk ka geupeugah 50 dinar. Óh ka jeuet 50, ka 10 dinar. Watèe ka jeuet 10 dinar, doa mantong. Leudoi pike lé aneuk muda nyan, "Ya Allah, nyan keuh meunoe naseb tanyoe ureueng gasien. Meunyoe meunan, laén pih that, meunyoe meunan bah doa mantong laju udép." Leudoi mak geuh, watèe teungku haji nyan geukheun jeuet aneuk doa mantong, jeuet si keudeh, hai ka leumoh su. Jeuet si keudeh doa mantong daripada sapeue that. Boh meunyoe jeuet aneuk meutuwah, beuet jaroe. Bèk neubeuet jaroe droeneuh ilèe. Na teuingat u rumoh neuh? Hana. Kaseb. Hana jeuet. Malam Jumat malam nyoe. Maka lam saat nyan mak kan geukheun, peue geukheun, jeuet cit Teungku Haji. Geubeudôh mak Teungku Haji meunoe, geucok balueng péng geusôk, geukheun bak aneuk muda, "Aneuk muda, meunyoe jeuet doa mantong aneuk muda, beuet jaroe lôn meudoa bak binéh Ka'bah." Nyoe Ka'bah Baitullah, nyan Teungku Haji meudoa. Aneuk muda meunoe mak lheueh amin. Nyang seudeh kon meunan, watèe trok Teungku Haji bak binéh Ka'bah geukheun bak aneuk muda, "Aneuk muda, na lôn Teungku Haji, beuet jaroe." Geubeuet jaroe. Teungku Haji meudoa. Geumét-mét abah dua goe saho. Lheueh nyan ka geurahom muka. Kheun lé aneuk muda, "Ka lheueh Teungku Haji?" "Ka." "Ka lheueh?" "Hai ka." Oh, ya Allah, hana tateupeue doa. Peue meulinggai, pakah meulinggai kèe. Leudôh lam saát nyan mak kan ka lheueh doa ka beudôh. Beudôh Teungku Haji ka geumé balueng péng siribèe dinar. Di aneuk muda meunoe, aneuk ureueng gasien, meuputa-puta, tu aneuk kojak. Ka kheueh lagèe nyoe tanyoe naseb ureueng gasien. Taneuk jak keudeh, peue tan, meupéng hana meusiribèe. Leudôh ka jipike lé aneuk muda nyan kiban cara. Tapike meunoe na harapan inan meuteumé nyan tajak jok keudeh meukonyak raya. Geubi meu-50 dinar, ka na siat. Leudôh hana sapeue na, meunyoe meunan alah bah tajak aju keudeh. Ijak. Ho ijak. Ijak-jak keudroe. Óh trok ijak ka na ileumèe aneuk muda nyan. Trok bak saboh teumpat. Iduek inan. Meuseu lagèe bahasa tanyoe ban trok ureueng jak meunasah-meunasah. Trok meunasah mak kan. Hai na ileumèe jak bang-bang keudroe. Ibang keudroe meunasah, im seulaweuet keudroe. Watèe ka lheueh diazan im seulaweuet. Ikheun, "Shalati wa salami ala badri tamami Muhammadin sayyiduna alaihi alfa salam, salati wa salami ala badri tamami Muhammadin sayyiduna alaihi alfa salam." Lagak that su mak rui bulèe. Hayam na bulèe, hana bulèe, apa rui. Jadi lam saát nyan ka, watèe aneuk muda nyan trok bak teumpat nyan, geukalon lé sidroe nèk. Uma, hayeu that aneuk meutuwah nyan. Teubaya ureueng nèk nyan. Iduek i meunasah. Meunyoe meunan, bah kupeugah kuyue woe rumoh keudeh. Nyan nèk meunoe mak. Watèe nyan kon geukheun bak aneuk muda, "Hai aneuk meutuwah, gata aneuk meunyoe meunan tawoe bak lôn aneuk idéh tapajoh makanan. Lôn aneuk meutuwah hana aneuk." Hana aneuk nèk nyan mak. Woe keudeh aneuk meutuwah, idéh pajoh makanan. Leudôh sampai-sampai mak kan aneuk muda meunoe karena itikeuet cukup gèt, akhlak cukup mulia, budi pekerti yang luar biasa. Maka geupeugah, mulia tanyoe bak pakaian sigohlom taduek, mulia tanyoe deungon lheueh taduek. Nyan. Mulia bak pakaian sigohlom taduek. Sigohlom taduek nyang tapakai surban ubé raya, ija rida ubé raya. Mulia tanyoe, ipeuduek hana teumpat peuduek ubé. Nyan mulia ngon pakaian sigohlom taduek. Mulia deungon ileumèe, óh lheueh taduek. Ha, ban taduek. Walaupun pakaian meureu-reu teuh meunan, tapi geutanyoe ahli ileumèe Allah. Dipeumulia. Bèk yö adoe tuan. Leubeh-leubeh adoe-adoe lôn gata nyang muda-muda, syedara lôn meurunoe ileumèe. Bèk yö. Lagèe kheun Abi Paya Pasi. Kiban geukheun Abi Paya Pasi? Aneuk, meunyoe peureulèe ateueh sie cicém, meukayém taduek bak binéh paya. Bak binéh paya kan macam cicém roh, ka roh lé bruek-bruek, ka roh macam ragam. Maka kheun Abi Paya Pasi, meunyoe peureulèe aneuk keu sie cicém, meukayém taduek bak binéh paya. Meunyoe gata aneuk ka rumèh, hana payah lé takhém. Meunyoe gata aneuk ka malém, hana payah lé kaya, diseutôt lé hareuta. Tapi beutôi-beutôi malém. Nyan kheun Nabi Paya Pasi. Keu nyan mak, meunyoe peureulèe, deungoe sigoe treuk, meunyoe peureulèe ateueh sie cicém, meukayém taduek bak binéh paya. Meunyoe gata aneuk ka rumèh, hana payah lé takhém. Meunyoe gata aneuk ka malém, hana payah lé kaya, diseutôt lé hareuta. Asyik kalon ureueng além kiban. Abu Him Waila, Allahummaghfir lahu, ka neuwoe bak Allah. Óh lheueh nyan, Abu Kuta ureueng além, iseutôt lé hareuta mak. Nyan watèe uroe Abu geuduek keudroe geuh geuibadat keupada Allah. Ramé ureueng jak trok jak meu'ah bak Abu, ka jok seudeukah 500, ka jok seudeukah 1 juta. Maka siuroe-uroe mak seudeukah Abu kon trok 50 juta. Geutanyoe meuthon takeumah péng han trok 50 juta. Di ureueng nyan iseutôt lé hareuta, tanyoe taseutôt hareuta hana meurumpok. Maka ureueng peutimang akhirat donya iseutôt, ureueng peutimang donya akhirat han iseutôt. Maka meurunoe ileumèe, ileumèe Allah nyang leubeh mulia. Bukan hingga sampai-sampai mak kon aneuk muda meunoe, nyan watèe nyan ijih. Iduek keudroe inan iwoe mak bak nèk meunoe nyang hana aneuk ipajoh bu. Pajoh. Watèe pajoh bu uroe keu uroe, uroe keu uroe, sampai-sampai akhlak gèt that-that. Rupanya, nèk meunoe mak gèt na cucoe geusaboh. Cucoe. Cucoe tok inong saboh. Cucoe nyang inong. Watèe nyan trép bak trép geukheun lé nèk nyan bak aneuk muda meunoe, "Aneuk meutuah. I gata aneuk bèk lé tawoe gampông aneuk, meunyoe meunan aneuk meutuah na tameukawen keudeh ngon cucoe lôn." Pike lé aneuk muda meunoe, "Nèk, lôn ureueng gasien hana hareuta, kiban lôn meukawen ngon cucoe lôn, droeneuh ureueng kaya." "Aneuk, kon hareuta aneuk nyang lôn harab bak gata aneuk meutuah. Nyang lôn harab bak gata kon nyan aneuk meutuah. Mulia deungon hareuta siat, mulia deungon ileumèe abadan abadi. Maka al-ilmu yahrusuka, al-malu tahrusuhu." Ileumèe jaga gata, meunyoe hareuta gata jaga. Hingga sampai-sampai keu seujarah singkat mak, jadi geupeukawen aneuk muda meunoe deungon cucoe nèk nyan. Jadi geupeukawen. Watèe ka geukawen ngon cucoe nèk nyan mak di aneuk muda meunoe, ban meukawen, hai meukawen phon. Kon macam tu. Ureueng inong meunan cit meunyoe roh phon geumeukawen nyan hana teupeue keudeh peuleumah bak lakoe. Leudoe mak kon teuingat di si inong nyan. Peue teuingat? Yah jih hana lé ka geuwoe bak Allah. Yah si inong nyan ka woe bak Allah. Maka lam saat nyan para hadirin sidang jamaah nyang dirahmati Allah. Rupanya mak, rupanya di aneuk dara meunoe, aneuk inong meunoe, na péng saboh balueng geukeubah lé yah. Na péng saboh balueng geukeubah lé yah. Leudoe beudôh mak aneuk muda meunoe, watèe kheun lé peurumoh ban meukawen meunoe, "Na ilôn na, na péng geukeubah lé yah saboh balueng. Peue geupeuleumah bak lakoe peue?" Leudoe teuingat, laén ka abéh peuleumah, nyan teuh peuleumah. Nyoe meunan bah peuleumah keudeh. Hai laén ka beh peuleumah bak lakoe, masa péng nyan saboh balum han peuleumah. Leudoe mak gét ibeudôh aneuk dara bunoe. Ijak cok treuk péng nyang na geukeubah lam mari lé almarhum yah. Yah jih Teungku Haji bunoe ka geuwoe bak Allah. Leudoe ijak cok péng nyan saboh beureukah mak gét, saboh balum, ijak suet, ijak peugah, "Cut abang, cut abang, ayah lôn hana lé ka geuwoe bak Allah. Man, nyan keuh péng na geukeubah hebat lé yah lôn saboh balum raya." "Oh, meunan nyan. Man cut abang kan lôn jak cok ilée." Beudôh peurumoh jak cok. Ban jak cok mak ipeuduek ikeue aneuk muda bunoe teuseureh lam ulée. Ya Allah, ya Ilahi, ya Tuhanku, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Nyan ya Allah, mandum péng lôn teumeung lhée dua sikeue sithon nyang ka likot. Ingat, oh, nyan balum péng lôn teumeung. Leudoe teuingat aneuk muda bunoe. Watée geukheun lé Teungku Haji bunoe, soe mantong nyang teumeung péng lôn 1000 dinar, lôn bi keu ureuëng teumeung 100 dinar. Leudoe watée kukheun lé lôn, lôn teumeung lôn mé bak Teungku Haji nyan lôn jok péng nyang lôn teumeung 100 dinar. Geubi keu ureuëng teumeung 1000 dinar, geubi 100 dinar. Leudoe geukheun aneuk muda, bék 100 dinar aneuk, 50 dinar jeuet, lôn kheun jeuet. Leudoe geukheun lom aneuk muda, bék 50 dinar, 10 dinar jeuet, lôn kheun lom jeuet. Leudoe watée nyan geukheun lom aneuk muda, bék 10 dinar, 1 dinar mantong jeuet. Leudoe teuingat aneuk muda nyan lôn kheun jeuet. Rupanya watée 1 dinar lôn kheun jeuet, geukheun lom lé Teungku Haji nyan, aneuk muda, bék 1 dinar aneuk, doa mantong jeuet. Maka lôn kheun jeuet. Nyan rupanya watée nyan geumé lôn bak binéh Ka'bah. Geumeudoa Teungku Haji geumén-mén babah 12 saho, óh lheueh nyan geuyue rahom bak lôn. Berarti doa nyang geumeudoa lé Teungku Haji hana laén doa. Peue doa? Ya Allah, ya Ilahi, ya Tuhanku, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi ya Allah, nyang teumeung balum péng lôn nyoe meujeuet keu meulintée lôn. Amin. Nyan neukalon. Soe leubeh? Soe leubeh? Leubeh doa. Meunyoe seandai jih bunoe aneuk muda bunoe geujok péng 50 dinar lé Teungku Haji, ka keuh 50 dinar mantong. Meunyoe seandai jih aneuk muda bunoe péng geujok lé Teungku Haji 10 dinar, ka keuh 10 dinar mantong. Meunyoe seandai jih geujok lé Teungku Haji bunoe 1 dinar, berarti 1 dinar mantong. Maka geukheun doa mantong aneuk, gét Teungku Haji jeuet cit doa. Maka deungon sabab doa, péng 1000 dinar ata Teungku Haji bunoe jeuet keu milék aneuk muda bunoe deungon peurumoh. Aneuk Teungku Haji bunoe meunjadi isteri aneuk muda deungon barakah doa. Maka ureuëng silop, ad-du'a'u mukhul ibadah, doa puncak ibadah. Doa lhée boh. Doa bil qauli, doa bil fi'li, doa fir ridha. Lhée boh doa. Doa bil fi'li, lagée tapeusijuek ureuëng meukawen, nyan doa bil fi'li, doa deungon buet mak. Ka nyan, watée na ureuëng meukawen lam gampông sibok geutanyoe, leubeh-leubeh ibu-ibu PKK, nyan ka poh 3 gohlom geuék, mantong geubuliet, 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 geubuok, geubuliet, geusambong, meubentuk boh anggor. Pakon, watée geupeusijuek singoh tu barô mangat. Ha, geujeuet saboh boh anggor, lom labah barô, blak labah tu barô. Mangat, mak. Ka nyan, nyan watée geusijuek dara barô ngon linto barô, maka nyan doa bil fi'li, lagée tapeusijuek ureuëng meukawen. Óh lheueh nyan lagée tapeusijuek ureuëng meukawen, pakon meumeucéh na naleueng sambo, pakon hana naleueng lakoe mantong. Takeujeuet lé lakoe mantong. Beulom naleueng lakoe peukheun panyang-panyang that, peulamin lawét nyoe, peulabu-labu nyang peuduek di rumoh. Ndak naleueng lakoe, dah hayak warga sahoe watée. Peue meumeucéh naleueng sambo keudeh. Watée tapeusijuek meunan naleueng sambo, meunan aneuk pineung, óh lheueh nyan meunan ôn ladi. Ka nyan, meunan ôn kaca BO. Pakon hana ôn leubu aju mantong. Nyan mak kon geuboh ôn ladi geupeue, kareuna ôn nyan watée itoh lé ujeuen, han basah. Walaupun ie teudong tapi han basah, geutawasul kiban. Meunoe aneuk meutuwah, rumoh tangga gata aneuk eu. Bék bagaih that teupeungaroh, bék geutanyoe watée peugah lé gob keu lakoe teuh bagaih that tapatéh. Cukat, cukat, lakoe droeneuh kan meunoe peue geujak meunan jeuet. Ngon soe geujak, alah beureusoe likot peudien talaka. Ngon droeneuh hana mupah. Oh, nyoe lé ka peugah, nyoe beutôi, beutôi. Nyan ban meunan nyan ka tawoe ladang nyoe tumpang keu ié meunan. Ai, pane dumoe. Hei, peurumoh salihah nyan. Maka bék meunan ban cit, fatabayyanu, pareksa dulu, tanyong ilée mak. Maka geupeugah, amalan ureuëng inong nyang paleng meucahya-cahya uroe kiamat singoh hana laén amalan khadam lakoe. Nyan. Amalan khadam lakoe nyan paleng meucahya yaumal kiamat singoh. Na khadam, mak? Na watée ban meukawen. Watée ka lheueh meukawen, pane na lom. Ka na aneuk meudua boh, pane na lom. Teukeun ai, oh, teu, empat na diri. Nyoe lôn keuneuk jak woe, keudeh keuneuk jak mita raseuki. Jak aju. Bék pri-pri jak, tapak mak usah. Bék, mak. Bék beungéh-beungéh ngon lakoe. Bék watée uroe ngon lakoe, bék beulimong gadôh ulée. Bék meunan. Na neutudong mak leubeh kamoe lakoe, na neutudong leubeh. Meuseu kan, teukeudi kamoe meuwoe idang woe hék, woe gantoe woe hék, meu-éh keudroe meuinan. Teungoh hék taéh siat, trok peurumoh, trok droeneuh neuéh inan. Geukheun lé peurumoh, "Cut abang, pane neuwoe?" "Hai lôn woe keureuja." "Ma wai that neuwoe goe?" "Hana ulôn upah." Maka lôn woe. Nyan mak ka, droeneuh neuéh-éh mantong ngon lakoe neuh neupeugah-peugah haba, hana neupeugah peue. Nyan geubri pahala lé Allah, hai ureuëng inong hai, lagée neusumbayang sunat 100 rakaat. Nyan sidum leubeh. Bék pike keu kamoe lakoe. Maka watée uroe meunyoe hana buet neupeugah bak lakoe, "Hai abu, ho keujak, hai ho keujak, ho nyang mita raseuki." Nyan meunyoe hana buet neuwoe aju, bah, inong wéh mantong ngon droeneuh na, geubri pahala lé Allah lagée sumbayang sunat 100 rakaat. Nyan sidum leubeh kamoe lakoe mak. Mandum kui lakoe ke, tanda itam lagi na cit. Karena bak hadis laén geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sibeurangkasoe ureuëng inong nyang neucom lakoe sigoe karena Allah, nyan geubri pahala mak lagée neucom Hajar Aswad bak Ka'bah. Bék pike keu kamoe agam. Boh ka, watée jak peubuet ibadah haji, neupeubuet ibadah umrah, na meuteumé com Hajar Aswad? Hana kan? Meunyoe hana, nyan Hajar Aswad nyang kana haya. Leubeh that mak bak Allah. Meunyoe teukeudi sigoe-goe teulat woe lakoe, bék kabuek neupeugah bak aneuk nyan, bék karu-karu, Hajar Aswad teungoh woe. Jeuet peugah, jeuet tanyong sigoe-goe, "Cupo, cupo, Hajar Aswad lôn na geuwoe ka?" Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, ridha lakoe, ridha Allah. Meunyoe Allah hana ridha, karena ureuëng inong hana ridha lakoe. Ladôm na cit ureuëng inong kan, teudagalon salihah that. Pakai pakaian meutrok-trok, trok tanoh, ceuleupah, oh nong, majlis taklim hadir, teumpat ileumé hadir, jak seumayang tasbeh hadir. Tapi bék salah peue ngon lakoe geuh hana geuh. Nyan hana makna tasbeh. Dan nyang lakoe ho neujak, keuneuk jak seumayang tasbeh, man ulôn ka lheueh lakoe, boh ju, wéh jak seumayang. Nyan mita pahala ubé péh meurumpok. Nyan droeneuh kheun lôn, droeneuh kheun. Takeumah ureuëng inong. Man kiban cit amalan ureuëng inong nyang meucahya-cahya uroe kiamat singoh amalan khadam lakoe meugét mak ngon lakoe. Meunyoe teukeudi droeneuh maté lakoe ridha, ka barang teuntée ureuëng inong nyan asoe syeuruga. Leubeh-leubeh lakoe nyang saleh. Geupeutaleukin lé lakoe nyang maté. Geumeudoa lé lakoe, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha." Sang-sang, sang-sang neutueng doa lé Allah. Maka meunyoe ureuëng inong maté ridha lakoe, asoe syeuruga. Bék beungéh-beungéh mak ngon lakoe. Bék geutanyoe beungéh uroe raya beungéh ngon lakoe, nyan hai ke. kèe. Beungoh uroe raya. Na si ureueng inong ladôm mak watèe beungoh uroe raya hana meu'ah ngon lakoe. Rupanya watèe beungoh uroe raya jak meu'ah desya ngon lakoe. Nyoe kan ladôm ureueng inong watèe beungoh uroe raya hana meu'ah ngon lakoe lah. Nyan watèe geuwoe beurangkat pat na jamé rumoh. Ka geuduek nyan jamé, jamé lakoe. Nyan bagoe rumoh. Assalamualaikum. Salam. Meu'ah. Lheueh nyan ngon lakoe, "Ah, buah." Nyan meunan meu'ah ngon lakoe. Nyan Allah hana ridha. Maka beungoh uroe raya meu'ah ngon lakoe. Meu'ah ngon, meu'ah keusalahan lôn, hai Abu, hai, mungken beurangkat lam Ramadhan nyoe peugöt boh rurung ka peugöt impan. Hai pakon? Karena hana ridha. Maka mak meunyoe rakoe neuh ridha, Allah ridha. Aleuh nyan meunan cit bu, jajan teulak tuboh leubeh-leubeh lôn guru. Jajan teupeue poh 2 baru tuboh bu droeneuh, jajan jak takot keu droeneuh, tuboh keu droeneuh, saya neupeumeu'ah desya lôn. Lakèe meu'ah. Allah akan neukalon lé Allah, neusaksi.